Hello friends, hai na hai lam sako din na ani katal video. Tabung ke jong berai nang kori tonggo. O laman sini jang vlog start makai jiwo. Nok ni sini kai na mane kai malia. Wate ro tongma bagai. Tabo lama sokai se ang vlog jambe ma tongchiwo. Hati hungja wate pemani bagai. Yani mama. Pai sok pai kha bai songni nogo naijani busai rokojak obo ke ayush tabo kingke jeng bai bai kenui asuk laijak talne awan slamna hinui eko bai ke mobile nai tongmani ano video khaima nukha hingke naisingui tongkha tabo hingke ani bai khe tal bukur khuknai tal bukur sakani kisa ragu tal bukur khokbai ma pore hingke bini ros karewui nanai iko bai hingke khukbaiui yakbai bo segui nai mano do hingke bai hingke yakbai sebliya iko o jaga o phukbui nakha ang hingke ba narike kurugui tongo ang narike kurugna hingke asuk dowoi maya pura oste oste ke makhai o kwsaro thangna kiruo kurani kwprap wngoi tongo hingke oro kwsar thangna kiruo tang haini bagui ang oste oste ke ma kurugo ang narike kurukbaikha tabo hingke naidi iko kuphur ungjak pura thas ani bai hingke tabo awan sapulnai o awan no tamo tamo add khainai ang norokno joto phunukliya short khai phunuk chinai norok jodi talni awan swnammani full video naina muchung hingke comment khai sadi ang norokni bagui full video tubunani chai toknai obo hingke bai ke sapulo kaham ke sapulna nango chwng hingke talni awan hingke pura tal mangsi rwo tui rok riya chwng tal mang riwo moida rok kom khai riwo bazar rok paisano thangkha hingke haino tal khe kisa sa tal bahai bo wngya asuk thokya ta bazar ni hingke tabo hingke chwng serui tongo motomoi phaika tal bahai talni awan hingke motom ong tongo obo bhadro mas rok hingke no talni awan machao obo season ni mote ta season ni mote chawi narikya hingke olo khe machaya ta talni jekono awan ta talni awan simiya jekono awan swnambwkha hingke nugui mangsa bohok pungoi thango hingke loge loge ang awan serbai chai maya salsa salnui ni pore hingke awan thoksugo pura norok bo haike narwgoi chawi naidi norok bwtui khe chaimani oboto ang asuk saimaya do haibano ang hingke loge loge asuk chawi maya salsa salnui ni por hingke ang belai khe thokjogo haini bagui ang kisa narwgoi salsa salnui por por khe chao tabo hingke chwng chalaioi tongkha iko awan thoka thoka thokjokha ani bai tongo iko bai ni bwsajuk bai ni bwswla ani mama khe chawi tongo ani video no naithokjagui tongkha hingke please like comment khainani tapokdi tei jara jara ani channel no subscribe khaya koro hingke please daiti no subscribe khai redi ani kwtal kwtal video naina bagui tini ni vlog asuk nungkha
ang next vlog o norok bai malainai tata hambai jotono.